brum porjonto tini oro ha tai dophano hamjagwi jotto aichuk bachaui hopung thuya khlaiwi phainai ani khajani takhuk tai bukhuk chwngno taibo paiphlaya paiphlaya hamjakma tai chobani chibai yapharo. Oro taibo hambai ma yapharo chini media takhuk chwng. Borok ni bisingtwi jara o pando phai sokpai manya. Borok nai tongwi mano nogo achugwi no. Borok no bahaino taibo hambai yapharo. Tai oro police prosason borok bahaino chwngno naikol tongmani bagwi belai belai khe hambai. Ang puilano sana muchungo. Chwng khwnaka misilo phaimani Bormura paitwi paitwi o Komolpurni gari bai Kalyanpurni gari kisa thutai laiwi sago dukhu mankha chini khajani takhuk tai bukhuk song. Ang obo se sana muchungo dophani bagwi samung khai tini o dukhu manlainai, kosto mannai, obono no hino soi soi dophano hamjwk kukmani. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song norok ta uanadi, ta kiridi, nokni naikol norok je tini dukhu manwi oro phaimani, nokni ungklogo chini Tipra Motha tongo, chini Bubagra tongo, chwng jottono norokno naikolnani bagwi chwng tongo. Aboni bagwi tini oro kwbangma, kwbangma matrawi chini khajani takhuk tai bukhuk song phaikha. Norokno ang obo se sana muchungo, chwng puilano chini ha nango, chini dopha mwthangjaknani bagwi ekmatro lama Tipra Motha. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, ang bises khe sana muchungo chini bukhuk songno. Karon je jati, je dopha, bwrwi rok agogwi phaio, bwrwi rok choba o ongkhoro, o jati, o dophani choba sob somoino success wngo. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, chwng usruya, chwng sob somoino bwskango tongnai, chwng Bubagrano logi ri thanai. Joto din porjonto chini Greater Tipraland maya sak, chwng Bubagrano logi ri tongnai. Karon chwng bwrwi rok sai mano, dukho kosto khlaio, nukhungni logi logi o chwng rajnoitikni nukhungno bo sajoknani sio. Aboni bagwino chini Bubagrani jarwi, Bubagra chwngno hamjakma bai tai khairokma bai prothom ei ancholik dol, rajnoitik dol, je ADC o khoroksa chini TWF ni, chini bwrwi EM wngkha. Aboni yagulo Bidhan Sabha o 13 jonni bisingo khoroknwi chini MLA wngkha. Abo norok borok jottoni samungni phol khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng jottono chesta tongnai. Bwskango chini chobano taibo phologwi success khainani bagwi chwng bwrwi rok tai nogo achugwi tongliya. मैंने अभी अभी chwng jotono chini Ang Sir BK Rangkholno ani khulumma yapharo. Pandao tai phai sokpaijak chini preparatory committee ni bo chairman, tai TTADC ni bo chairman, borom gwnang Sir Jagadish Debbarma no bo ani khulumma yapharo. O pandao chini Meghalaya ni Mukhyamantri tai bini montri mondol, borok tai kisa tongkha oro phai sok painai, borokno ba ang belai belai khai ani kha bai khulumbo tai hambai yapharo. Oro chini jotto MLAs, jotto chini EM, MDCs, chini kwtal Tipra Mothani kwtal advisory committee ni chairman tai bini logi songrokno bani khulumma yapharo. Bukhuk song, ang obo se sana muchungo, dophani bagwi samung khai tini o dukhu manlainai, kosto mannai, obono no hino soi soi dophano hamjwk kukmani. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, norok ta uanadi, ta kiridi, nokni naikon, norok je tini dukhu manwi oro phaimani, nokni ungklogo chini Tipra Motha tongo, chini bubagra tongo, chwng jottono norokno naikolnani bagwi chwng tongo. Aboni bagwi tini oro kwbangma, kwbangma matrawi chini khajani takhuk tai bukhuk song phaikha. Norokno ang obo se sana muchungo, chwng puilano chini ha nango, chini dopha mwthangjaknani bagwi ekmatro lama Tipra Motha. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, ang bises khe sana muchungo chini bukhuk songno. Karon je jati, je dopha bwrwi rok agogwi phaio, bwrwi rok choba o ongkhoro, o jati, o dophani choba sob somoino success wngo. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, chwng usruya, chwng sob somoino bwskango tongnai, chwng bubagrano logi ri thanai. Joto din porjonto chini Greater Tipraland maya sak, chwng bubagrano logi ri tongnai. Karon chwng bwrwi rok sai mano, dukho kosto khlaio, nukhungni logi logi o chwng rajnoitikni nukhungno bo sajoknani sio. Aboni bagwino chini bubagrani jarwi, bubagra chwngno hamjakma bai tai khairokma bai, prothom ei ancholik dol, rajnoitik dol, je ADC o khoroksa chini TWF ni, chini bwrwi EM wngkha. Aboni yagulo Bidhan Sabha o 13 jonni bisingo khorok Khumlung ni motor stand o tini obo twi kaisa panda songsajakkha. Aro o je phainai takhuk bukhuk, sikla rok, student rok, tai employees rok, unemployed rok, bekar rok, norok jotono ang tai bisa kwtal khai kha kaham rio. Tai chwng kaham khlai uansugwi, chini bwkhao kaham hamya uansugwi, chwng kokno sai saiwi chwng sao. Obo joto meaningful. Obo meaningful wngwino norokno bo sai khna rio. Jotono bo ma khnanai, khnaui norokni bwkhao obono digest ma khlainai ebong in system o chwng tlangwi chwngbo Tripura o kaisa chini existence constitutional, Indian constitutional tei phano abo chwng proof proman khlaiwi chwng agok laiyani, tai oro phai tongnai rokno bo borok phai tongo, je phainai jotono kha logwi bibhinno chini kosto, bibhinno chini je shortcoming tongmani, obo tei rokbo chwng tai bisa make up khlainai, tai aswkno sai tai bisa chini je kok sanai rokno onurudh khlaio, jehetu chini Maharaj Pradyut Bikram bo phai tongo, tini chini chief speaker je wngnai Honorable Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma. Bono bo welcome khlaio. Bini kok bahai kaham hamya. Chwng jotono o kok bwtang bwtang kok rokno bo chwng kaham khlai khnaui, chwng je kok samani, borok je kok samani, aborok chwng khnaui, a kokno chwng follow khlainani wngthung hinwi jotono hambai riwi ani kok paikha. Tipra Motha long live. बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय सर को। मैं सभी वाहन मालिकों के उद्देश्य में ये अनुरोध कर रहा हूँ कि जिन जिन के वाहन जो रास्ते पे छोड़ा गया है या खड़ा किया गया है, उन सभी वाहनों को किसी खुले मैदान में ले जाके आप पार्क कर दीजिए, क्योंकि जो आए हुए लोग हो, उनको आवाजाही करने में समस्या आ रही है। तो मैं आपसे फिर निवेदन करता हूं, आप अपनी गाड़ियों को किसी खुले मैदान में जाकर पार्क कर दीजिए। Kobokjao jotono no jani ja malkhung nokphang rokno, lamao bwthakjak malkhung rokno ayang chini nokhla kotor hai khe ba jaga bukcha rok tongmani jagao bwthak rwnani bagwi, parking khainani bagwi. Tamni hinba chwng lamao tongmani bagwi phainai rok belai kheno thangtani o himtani o kosto wngwi tonglaio, norokno koio, norok bo chwngno sahajyo khaidi, chubadi, nongni malkhungno ayang khula jagao tlangwi parking khaidi hwnwi. Chwng tabuk hano hamjagwi rwchapmani rwchapmung chwng khwnanai chini bukhuk Tulsi Jamatiani bisingtwi. Haini bagwi ang bukhuk Tulsi Jamatiano koinai, bini khorang kwtwi bai khe hakchal sampani phainairokno rwchapmungni kokthai bai khe kha bacharwi satung kwprapmani lenglamano lengmani pok rwnani bagwi. अब मैं अनुरोध करता हूं हमारी बहन तुलसी जमातिया को कि आप मंच पे आए और देशभक्ति गीत प्रस्तुत करें। धन्यवाद। Hello. Au, chwng tabuk chini bwkhano kisa khililai nalainai, bukhuk Tulsi Jamatiani khorang kwtwi bai. Hambai. Jotono no khulumbo. Chini ha bubagrano, chini CM sano chwng khulumbo. Tei joto chalaino ano ang khulumno. Kisa pas ayang nai si. Track bai siba. Music bai masa masa wa. Pandao phainai chini security department ni bororok tai hachal sampane phainai joto ma pokra tahuk tai bukhuk song media person, other media friends, joto ani khani kaham tai chobani chibai yaprinai noni bwskango kok thaisa thaini sawano. Khajani takhurok, tini mo 14 October 2023, Bubagrani kobokmung, khorang kwtwi bai kobokmung, chini democratic movement ni mo kaisa belai kotor kok, chini mega mass rally eba luk kuthumung panda, chini TTAADC ni headquarter mo Khumulwngo chwng tini program ma khlaimani. Tamoni bagwi chwng o program khlaikha, kaisano chini agenda, kaisano chini naisingmung, tai sanmung. A sanmung wngkha Tripura hasteni Tiprasarokno mwthangwi tongnani Greater Tipraland bini existence survival ni kuthumung obo khajani takhurok. Ei kuthumungni bising twinai Bharat Sarkar, tabukni hasteni o hayungni sarkar, jotoni thani chwng message rohoro, o Tripura rajyo Tiprasarokni o ha o chwng khorok tisawi tongnani, chini survival existence bagwi nai India ni constitution ni 2 and 3 article, je statehood, o separate state chwngno ma rwnai. Aro separate state, Greater Tipraland ri hwnkhe, chini choba, o tini Moloyani dinne, o choba o tini bathagwi tonglak. Chini choba, norok kaham kheno sai mano, noni full cooperation, sei Dromonote Sabrum, somosto oli goli, aneche kaneche, sorbotroi chwng tini Greater Tipraland, chini Tiprasa, 12 ki halam 19ta jonojati gushtino rokha khainani bagwi choba chwng khlai tongo. Ei choba Delhi ni Jantar Mantar porjonto thangwi kapikha. Chwng tini oro sposto barta, BJP ni netritwe je NDA government, chini dabi dakti dakti accept khlaidi, chini dabi dakti dakti mani nadi. Hai khe chini choba oro thakya. No separate state, no rest. Abo twini chwng, o spirit twini chwng, tabo chwng choba khlai tong khajani takhurok. Onek jara somolochok rok kok sao, rajyo bibhinno rajnoitik dol, Bubagrani netritwe soddo somapto rajyoni Bidhan Sabha nirbachono prothombar lorai khlainai itihas srishti khlaikha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarmani netritwe Tripura rajyo o. Jar karone ajke ei Tripura rajyo prodhan birodhi dol hisabe amra swikriti labh koreche, bondhugon. Bharoter Nirbachon Commission kortrik prothombar nirbachoner lorai kore rajyer prodhan birodhi dol hisabe atmoprokash koreche ebong swikriti orjon koreche, bondhugon. Amader oikkotar karone, thansar karone, ei thansake amra otut rakhte hobe, ei thansake amra agami din aro bishalbhabe niye jete hobe, jotodin na amader Greater Tipraland na hoy, jotodin na Greater Tipraland amader prapti labh na hoy, totodin amader songram chaliye jete hobe. Ei rajyer amader bhumiputro jonojatider ostitto rokkharther jonno. Norok tiyar tongna bole? Tipraland, Greater Tipraland maya sak porjonto choba khainani bagwi nai tiyar da tong khajani takhurok? Belai kheno hambai. Boni bagwi chini o khorangno ajke Bubagrani netritwe chini North East ni arekta guruttopurno rajyo Meghalaya rajyoni, Meghalaya rajyoni NPP ni supremo, bortoman Meghalayar mukhyamantri, amader Maharajar ahobane উনি আমাদের আজকের এই বিশাল সমাবেশ, মহাসমাবেশ, তাও পবিত্র একটা দিনে, মহালয়ার দিনে আমাদের সলিডারিটি, আমাদেরকে সমর্থন করার জন্য, আমাদের দাবিকে আগামী দিন আরো জোরদার করার জন্য, এগিয়ে নেওয়ার জন্য আমাদের আজকের এই সভার প্রধান অতিথি হিসাবে আসছেন। ইতিমধ্যে আমরা শুনেছি উনি আগরতলা মহারাজার বীর বিক্রম মানিক্যর বিমানবন্দরে এসে পৌঁছেছেন। আমাদের সভার স্থলের উদ্দেশ্যে রওনা হয়েছেন। বন্ধুগণ, আর কিছুক্ষণের মধ্যে মেঘালয়ের মুখ্যমন্ত্রীকে আমরা আমাদের এই জনসভার মধ্যে আমরা পেতে চলেছি। Bondhugon, aboni bagwi chwng tini buchina nangnai. Bwswk khe chwng tini tongthoknani kok. Meghalayani Mukhyamantri chini khorangno hamjagwi nai, chini sanmungno hamjagwi nai, Bubagrani khorang bai khe manjogwi nai, deshni Pradhan Mantri Narendra Damodar Das Modini thani o barta rohorna naio Tripura rajyer ei Tiprasader dabi অতি সত্বর মেনে নিন। এই হচ্ছে আসল উদ্দেশ্য। Omo wngkha asol tinini moto, asol tini Mahalayani dino moha agamon. Chini pasher rajyo Meghalayani Mukhyamantri soho bini exact bini dol ni netarok tini chini o moncho upodishto wngnai, upobishto wngnai, tai kisukhoner moddhe training wngnai. Ei obostha o chwng tini chini loraino jari ma khainai khajani takhurok. Chwng kha bai chukya, chwng kha beli chukya. Bubagra chini sothik ekjon netritto, sudu Tripura rajyoni neta ya bo tini deshni rajyoni oro simi simito liya, antorjatik stor porjonto ei Tiprasani khorangno pusogwi tongo, jar karone norok saimano. Sei Cambridge, Oxford University, prithibini onek nami dami, onek bikhato biswabidyaloyo thangwi nai, onek speech, boktobyo rwmani kokrok. Ei hocche sakki, ei hocche itihas. Kajeng khajani takhurok, chwng ekjon susontan, raj poribarni susontan, tai kebo chini raja, chini bubagrano chwng tabuk logi ma rwnai. Thansani spirit no chwng teibo shoktisali ma khainai. Jar karone chwng tini o moncho theke ahban khaina muchungo. Jaro ononno dolo tabuk tongnai, bubagra naio thansa, ekotai bol, unity is strength. O unity ni strength no chwng tini ma buchinai. Bini je significant, tabuk belai kheno chini thani o tongo. Aboni khajani takhurok bukhurok. Tamoni bagwi chwng tini ei rajyo Greater Tipraland ma sankha, a kokno chwng tai kwtal khe sana nangliya. Joto hajar hajar ya, lokho lokho borok tabuk ei Tripura rajyoni Tiprasarok ebong ononno jonojati gosti bo haino tini bubagra netritwe o dabini jukti juktono maniwi nai. Ajke Tripura rajyoni Tiprasa bongso badebo ei Tipra Mothao nini chini TCF rok songothon chini bisingono wngkha. Ei TCF rokno bo chwng hambai ma rwo. Chini je dabi, chini je uddesho, chini je mission, chini je vision, sei mission no chwng success khainani bagwi nai tabuk bubagrani yak romwini chobao nokhorjak. Aboni bai chwng kha baithai kwrwi. Chini dabi tai bisi dwglak. Chwng jodi thansa khe tongkha hwnkhe ei dabi tai hacha lingya. Karon borokno tubu gonotontro desho, gonotantrik andolonor madhyome jodi BJP sorkar ya hwnkhe aboni pore je kono sorkar phaithwng, chini andolon ekotano chwng shoktisali khlaikhe ekotani sei phol ekdin na ekdin deshni je kono dol, je kono sorkar, je kono political party phaithwng, kendro o Delhi o sorkar phaithwng, chwng abono chwng nasigwi lab kwrwi. Chini naisingmung wngkha thansa, chini naisingmung wngkha ekota, abono chwng tini buchanai khajani takhurok. Aboni bagwi chwng tini ei moha somabesh, mega mass gathering o, ei pobitro din Mahalaya, Mahalayani dino chwng swmai ma tangnai, আমাদেরকে শপথ নিতে হবে। আজকে এই পবিত্র দিনে, এই মহালয়ার দিনে মহাসমাবেশ থেকে আমাদের নতুনভাবে শপথ নিতে হবে। যতদিন না আমাদের দাবি না হয়, ততদিন আমরা ঐক্যতাবদ্ধভাবে লড়াই করতে হবে। এই লড়াই জারি রাখতে হবে। বুবাগ্রার নেতৃত্বে তিপ্রা মথাকে আরো শক্তিশালী করতে হবে। Abono chini tini nongthani binito abedon northani khabai khukbai chwng kobokmani asol kok. Khajani takhurok onek hachal sampai norok phaikha tini satungno satung hunya oinai, watwi satung wanaya oinai. Dromo noige Sabrum porjonto jomosto borok phainairokno norokno tei waisa Tipra Mothani wngwi nai, Bubagrani wngwi nai, norokno ang ani salute rwo, khulumbo khajani takhurok. Aswk sainani kok mwthaka, jotono khumlum paikha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Jotono waisa slogan. Bubagra! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Greater Tipraland! Datino manthung! Greater Tipraland! Datino manthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Hambai khulumkha. Belai kheno hambai chini ex MLA wngya kheba Tipra Mothani CWC ni member Sir Rajeshwar Debbarmano bini nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi. Phaidi haino hai chwng kok khwnalaimani phaisingo thanglai phinai. Chini bwskango tabuk kok narwknani bagwi kobokjaknai. Abo wngkha borom gwnang Gori Shankar Reang, ex Deputy Speaker, Tripura Legislative Assembly ni, wngya kheba Tipra Motha Party ni Central Committee ni Advisor, borom gwnang chini Reang sir no kobokjago bini nangkukmani kok narwk phainani bagwi. Hambai. Jotono hambai. Tini bo chini ADC ni Khumulwng ni je math, motor stand bo hwno, math o je somabesh. Tamoni bagwi chini je jonmo siddho odhikar, Greater Tipraland, chini ha, chini tongthai je dabi khlaimani, o rally, jonosomabesh ba sobha, sobhani mangnang sobhapoti, chini Tipra Motha dolni bo sobhapoti, manoniyo Bijoy Rangkhol mohodoy, takhu senior leader, ADC ni chairman Shri Jagadish Debbarma mohodoy, phai manjak phainai MLA rao, executive member TTADC, MDC rao, dolni songothonni adom houhgra rao, bwrwini dol, juai, phainai takhum khum mamsa, jotono ani khakchangma phiya. আবার সবাইকে আমি আমার আন্তরিক ভালোবাসা এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে কেন এই রৌদ্রের মধ্যে এই কষ্ট আমরা করতে যাচ্ছি? আমাদের যে জন্মসিদ্ধ অধিকার, এই ভূমি কাদের ছিল? এই ভূমি ছিল আমাদের। আজকে আমরা প্রকৃতির, আমাদের উপজাতিদের জীবনের কি অত্যন্ত পরিহাসের ব্যাপার, সেই ভূমি আমরা দাবি করছি। Je ha chini tongmani, abo ha se tini dabi khlaiyani chwng aswk kosto manglai. তো দাবি khlai khe, দাবি করলেই যে পাওয়া যাবে, Oro দাবি করলেই যে মিলবে, ha tai dophano hamjak. এটা কিন্তু বিশ্বাস্য না। তো কি করতে হবে আমাদের? লড়াই করতে হবে। লড়াই বলতে বন্দুক, লাঠি, দা এগুলি দিয়ে নয়, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, গণতান্ত্রিকভাবে আমাদের দাবি, আমাদের দাবির সপক্ষে জনমত সৃষ্টি করতে হবে এবং যারা সরকারে আছে, যাদের হাতে ক্ষমতা তুলে দেওয়া হয়েছে, আমরা ক্ষমতা তুলে দিয়েছি এই রাজ্যের, ভারতবর্ষের, তাদেরকে বাধ্য করতে হবে, বাধ্য করাতে হবে, তারা যেন আমাদের কথা শোনে। একটা ঐতিহাসিক কথা বলি, যুগে যুগে শক্তিমানেরা এমনিভাবে দুর্বলদের নিষ্পেষিত করে, শাসন করে, দাবিয়ে রাখে। এটা ঐতিহাসিক সত্য। আমরা দুর্বল, শিক্ষায় দীক্ষায় আমরা অনেক তলানিতে বলা যায়, অর্থনৈতিক অনেক নিচে, যার ফলে আজকে রাজনৈতিক পেচে, রাজনৈতিকভাবে আমাদেরকে দাবিয়ে রাখা হয়েছে। আমরা শোষিত, বঞ্চিত, নিষ্পেষিত। দিল্লি থেকে অনেক কিছু পাঠানো হয়, অর্থ, স্কিম, সুবিধা, কিন্তু এইখানে এসে সেইগুলি হাওয়ায় উড়ে যায়, আমাদের কাছে পৌঁছে না। এটা আজ নয়, ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পর ত্রিপুরা রাজ্য যখন ভারতভুক্তি হয়, তখন থেকেই তার পায়তারা চলছে এবং এখনো চলছে। আর আমরা উপজাতিরা এত রিলাক্টেন্ট, এত নিশ্চিন্তে আমরা আছি যে সব কিছু হারানোর পরও আমরা কিন্তু নিশ্চিন্তে আছি। কোনো অ্যাপ্রিহেনশন নেই আমাদের। Chwng uanaya, uansukya. Sudur bhobishyoto tamo wngnai abo chwng siya. অথচ বিভিন্ন দলে, বিভিন্ন গোষ্ঠীতে বিভক্ত হয়ে আমরা আমাদের শক্তি ক্ষয় করছি। এটা অত্যন্ত লজ্জার। সেই যুব সমিতির আমল থেকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের স্বয়ংশাসনের জন্যে, অধিকারের জন্যে লড়াই হয়েছে, আন্দোলন হয়েছে, ষষ্ঠ তফসিল দেওয়া হয়েছে, সিক্সথ শিডিউল এখানে চালু হয়েছে। কিন্তু বাস্তবে কোনো ক্ষমতাই দেওয়া হয়নি তাকে। হাত পা বিহীন একটা কিম্ভূত কিমাকার প্রশাসন আমাদের উপরে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে। আপনারা শুনে অবাক হবেন না, uansuk baiya, গত বছর মিজোরামে লাই autonomous district council election আমি গিয়েছিলাম। সেখানে একটা অফিস দেখলাম, Office of the Revenue Officer, Lai Autonomous District Council, Moungtia South, Moungtia District। আমি অবাক হয়ে গেলাম, এত ছোট একটা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল, কত হবে তাদের জনসংখ্যা লাই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে? 30 থেকে 40 বা 50, 1 লক্ষই ধরলাম। তারা রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট পরিচালনা করছে, চালাচ্ছে। আর আমরা প্রায় 15 লক্ষ উপজাতি এই এডিসিতে তহসিল অফিস পর্যন্ত আমাদের কাছে হস্তান্তর করা হয়নি। তা আমরা দাবি করবো না কেন? কেন আমরা আমাদের অধিকার আমরা চাইবো না? আমি এই দীর্ঘ বক্তৃতা রাখার জন্য এখানে উঠিনি, কারণ আমাদের অতিথিরা আছেন, বুবাগ্রা বলবেন, তাদের মূল্যবান কথা শুনবেন। আমি জাস্ট কয়েকটা রিসেন্টলি পত্রিকায় যে খবর বেরিয়েছে এবং আগে কিছু খবর, এইগুলি নিয়ে আমি কিছু আলোচনা করতে চাই। একটু মন দিয়ে শুনবেন। রিসেন্ট একটা খবর বেরিয়েছে, বিলোনিয়া সীমান্ত দিয়ে মানব পাচার অব্যাহত, ধৃত চার বাংলাদেশি। Who are they? Bangladeshi himo sabo ba, musumaya, wanjui rok se. Simple একটা নিউজ, পত্রিকা যারা পড়েন তারা হয়তো পেয়েছেন। Potrika jara porinai rok ma khna, pore khna, paiha. Othocho apprehensive, chintar bishoy, chintar bepar. Bangladesh ni phaiye chini robo ha phaio. শুধু আসে না, তাদের কি করা হয়? টাকার বিনিময়ে আধার করে নিচ্ছে অনেক অনুপ্রবেশকারীরা। কমলপুর এসডিএম অফিসে ঘুঘুর বাসা। Chwng naigede. ত্রিপুরায় অনুপ্রবেশ করেই কিন্তু তারা ক্ষান্ত না, এখানে আধার করে নিয়ে নিচ্ছে। আধার করে নেওয়া মানে ভারতের নাগরিক হওয়া, ত্রিপুরার স্থায়ী বাসিন্দা হওয়া। Khlai rinai sabo? Chini Tripura ni borok rok. Khlainai sabono? Bangladesh ni phainai onuprobeshkari wanjwi rokno. শুধু কি এটাই? ভারত ভুক্তির পর থেকে আজকে এই যে 77 বছর, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ অনুপ্রবেশকারী এইভাবে ভারতের নাগরিক, ত্রিপুরার অধিবাসী হয়ে তারা আছে। আধার কার্ড সহ বাংলাদেশি তিন যুবক ধৃত। বাংলাদেশে নাগরিকত্ব আছে, আবার এখানে আধার কার্ড আছে, ধরা পড়েছে। আমাদের কাছে কোনো ব্যাপারই না। Chini muya chanai rok ni bo kuno khobor ya, bepar ya. যার ফলে আজকে আমাদেরকে এই রোদে পুড়ে আন্দোলন করতে হচ্ছে, চিৎকার করতে হচ্ছে, দাবি করতে হচ্ছে। এইসব খবরের সঙ্গে সঙ্গে ঝাঁপিয়ে পড়লে তখনকার দিন থেকে যে আমরা এইগুলি ফেস করতে পারতাম। Kintu chwng khlaiya, dui bela bhat, phung saroi mai chakhe, kuno chinta kwrwi chini. Pet সর্বস্ব প্রাণী আমরা, bohok sara chwng mungsa siniya. Chini bhobishyot projonmo tamo wngnai, আমাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্ম কি হবে, আমরা এখনো ভাবি না। যারা ভালো চাকরি করেন, বড় পদে আছেন, তারা ভাবেন, ভালো বেতন পান, সেই টাকায় আগরতলায় জমি কিনে, জায়গা কিনে ঘর করেছেন, ছেলেদের ভালো পড়াশোনা করিয়েছেন, এটাই সন্তুষ্টি। পাহাড়ে নিজের স্বজাতি কি হচ্ছে, ভবিষ্যতে কি হবে, আমার সন্তান, আমার প্রজন্ম কি হবে, সেটাতে আমাদের কোনো চিন্তা নেই। তাই আজকে বুবাগ্রা যে আহ্বান রেখেছেন, সেই আহ্বানে আমাদের সাড়া দিতেই হবে। একটু আগে বলা হয়েছে, ইউনাইটেড হতে হবে আমাদের। কথায় আছে, "United we stand, divided we fall." Omo divided wngma bai no tini chwng boro o sok phaikha. আমরা দাবি করে উপজাতিদের স্বাধিকার, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, ত্রিপুরাল্যান্ড, আর বিরোধী দলের, অন্য দলের আমার উপজাতি নেতৃত্বরা কি বলে? ত্রিপুরাকে ভাগ করে আলাদা রাষ্ট্র, আলাদা রাজ্য করা যাবে না। Boni le tamo khoti, boni le tamo osubida? Saya khe saya tongdi. Tamo hai khe bibriti ri, hai khe kok sa. Jiten বাবু পত্রিকায় বিবৃতি দিয়েছেন, ত্রিপুরাকে ভাগ করে আলাদা রাজ্য করা অসম্ভব। Bo se chini rajnoitik gyan. Dasharath বাবু বারবার বলতে হয়, ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতিদের মধ্যে সবচেয়ে বড় নেতা দশরথ বাবুর ভুলের জন্য আজকে আমাদের এই দশা। ভারত মুক্তির পর পাকিস্তান থেকে, পূর্ব পাকিস্তান থেকে এখন বাংলাদেশ, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ রিফিউজি যখন ত্রিপুরা রাজ্যে প্রবেশ করে, গোবিন্দ বল্লভ পন্থ, যার নামে আজকে জিবি হসপিটাল, তিনি তখন স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, ত্রিপুরায় এসে ক্যাম্পগুলি দেখে বলেছেন, "এখানে আর লোক ঢোকানো যাবে না, এগুলিকে সরাতেই হবে।" জওহরলাল নেহেরু প্রধানমন্ত্রী কি করেছেন? ত্রিপুরায় তখন এত গাড়ি ছিল না, বাস ট্রাক ছিল না, আসাম থেকে ট্রাক গাড়ি, বাস গাড়ি এনে এই রিফিউজিগুলিকে দণ্ডকারণ্যে নিয়ে পুনর্বাসন করার জন্যে গাড়িতে ভরা হয়েছে, হাজার হাজার গাড়ি। আমরা এত বেকুব, aswk bedoma thanai bubo masaka. Dosrot babu song tam khlai, Champaknagar, Jirania, Khairpur, Ranir Bazar, lama o thui, lama kasoi, abo refugee rokno rohorya. Mwsani bukhuk thwinani, chubu bai sok thwinani, ruar cha thwinani, borokno aro khe hai mwthwinani de, Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru te khlailiya, borok ro tongkha. Jei Dosrot babu song borokno oro tonmani ada danga phuru tamo khlaikha. Borokno se tanani hi ruphrejak kha. Dosrot babuni quarter o khi chuwi, bini quarter o khi thajak kha. Bo se lab chini. তারপরের বছর জওহরলাল নেহরু আবার কি করলেন? এভাবে তো হবে না। দশরথ বাবুকে তিনি বললেন অত্যন্ত দুঃখের সঙ্গে, the most imprudent politician. কি বলেছেন? Most imprudent politician. Aswk khe hinkha, Jolekha babu. তারপরের বছর আসাম ভুক্ত করার জন্যে ত্রিপুরানো আসাম bai bhukto khlainani he Jawaharlal tei waisa ekta policy lakha. Karon Assam o khe Sixth Schedule ni provision tongo. Chwngno Assam bai bhukto khlaikha, আমরা যদি আসাম ভুক্ত হয়ে যেতাম, সিক্সথ শিডিউলের জন্য আমাদের আন্দোলন করতে হতো না। আজকে মিজোরাম, নাগাল্যান্ড, আজকে যিনি আসছেন, ওনার রাজ্য মেঘালয়, এইগুলি একদিন সিক্সথ শিডিউলের আওতায় ছিল, পরে রাজ্য হয়েছে। Chwngbo Sixth Schedule mankha bo, danga bo wngna nangya, andolon bo khlaina nangya wngkha bo. Abo Assam bhukto se chwng khlailiya. Abole Congress, CPM ek, wansa rok khe. Ani chuchu, আমার ঠাকুর দাদা, এইরকম পাড়ার সমস্ত বয়স্করা আগরতলা এসে আসাম ভুক্ত চাই না, চাই না, hiya misil ma khlaikha, chini chuchu song. এই হলো আমাদের ভাগ্য, আমাদের ফেট। এইভাবে আমরা আজকে বঞ্চিত। এখানে আমি আসামের মুখ্যমন্ত্রীর একটা অ্যাপ্রিহেনশনের, এটাও নিউজ, 3/10/2021-এর ত্রিপুরা Times. Illegal settlers planning to grab powers in Assam by 2050, CM Assam. Himanta Biswa Sarma, tamo hing, 2050 ni bisingo phatharni phainai borok rok Assamni khomota grab khnai, kwbaknai. Ar chwng since the beginning, prothom thekei Tripura rajyo bo borokno chwng odhikar rikha. আর সেই অধিকার আদায় করার জন্য আজকে আমাদের এই পরিশ্রম করতে হচ্ছে, কষ্ট করতে হচ্ছে। আমি বারবার বলি, thwinano khe ma thwinai, Maharaja tamo sa, guli jodi nangkhe, aske ani khaja yaphai rinai guli rai. Omo hai manglai. Hai khe manglak. Ar chwng bo dabi khlaimani BJP ni neta, CPM neta, tara jole kere. এই এডিসি হোক আন্দোলনের সময় কত রকমের নিন্দা করা হয়েছিল আমাকে। আর এডিসি পাওয়ার পরে যারা নিন্দা করেছিল, তারা কি কোনোদিন বলেছে, "আমরা তো এডিসি চাই না, আমরা এডিসি, আমরা দরকার না, আমরা এডিসি থাকতাম না, আমরা আগরতলায় থাকবো, বাঙালি এলাকাতে থাকবো"? Sade sa. আর সেই এডিসিতে সিপিএম নির্বাচনে প্রায় 15 বছর ধরে তারা ক্ষমতায়। Thwinai sabo TUJS ni borok rok. Dabi khlainai sabo TUJS ni borok rok. Ar malai chanai, ghi chanai, makhon chanai sibo CPM rok. Odbhut. Abo wansuk sadi joto. যাদের বয়স 60, 70, 75 কিংবা তার উপরে, আমরা আর কতদিন বাঁচবো? কিন্তু আমাদের পরবর্তী প্রজন্মকে বাঁচতে হবে, থাকতে হবে। তার জন্যই আজকে এই লড়াই। এই লড়াই সাকসেস করতে হবে আন্তরিকভাবে, ধর্ম মতে যদি কোনো কিছু দাবি করা যায়, আন্দোলন করা যায়, একদিন তা সফল হবে। Ta wanadi, ta wansukdi, chwng mannai, ekdin na ekdin bo Tipraland chwng mannai. Sutrang, ek ma tonglainai, thangsa ma tonglainai. Maharaja bar bar thangsa, thangsa sao, thangsa wngnani nangnai. অমুক নেতা ভালো না, CPM করো। তমুক নেতা খারাপ, BJP করো। Omo baile thangya. সুতরাং আমাদের এক হতে হবে, আমাদের ঐক্যবদ্ধভাবে লড়াই করতে হবে এবং আমাদের দাবিকে আদায় করতে হবে। ধন্যবাদ, নমস্কার, jotono hambai. Belai belai khe hambai chini chakra borom gwnang sarno bini nangkukmani kokrok chini swkango salangmani bagwi. Haini bagwi chwng kha logwi naisinglaijak tei kisa jorani bisingino chini bubagra tei tini panda kotorni chini nograi kotor Meghalaya hasteni mukhyamantri bo phai tongo. Chwng bini loge loge haino hai chini tei khoroksa leaders ni bisingtwi nangkukmani kokrok khnalainai chini kwcham montri, borom gwnang sir Mebar Kumar Jamatia no ang koinai. Stage o phaiwi, mic o phaiwi bini nangkukmani kokthaino chini bwskango narwknani bagwi. Hambai. Jotono dipor kaham. Puilano tini chini borom gwnang President BK Rangkhol, ADC Chairman Jagadish Debbarma, joto chini khachuksa MLA, EM, MDC, tei senior leader, tei phai manjak phainai sara Tripura rajyoni ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini belai khe uansukna dorkar. Chwng tamoni bagwi o jagago satungno satung hinya, watino watwi hinya khlai chwng oro tini kotorma panda ma khlai. Chwng joto buktobugi sai mano, 30 bosor Congress bai chwng thokijakha, bandijakha. 35 bosor chwng CPM bai thokijakha, bandijakha. Chwng 5 bosor BJP bai thokijakha, bandijakha. Chini hao tongtwtwi, chini deso tongtwtwi, chwng chini kok bai kok ma saya. Chini kok bai chwng ma poriya. Chini hao tongwi chwng 70 bochor romwi chwng sorkar chakri manya. Chwng bwswk khle borok bai thwngjak kha, bandijak kha. Chini hago tongwi chwng chini jagani kagoj khlai maya. Kwbangma chini nokthaini bumung kwrwi. 40 bochor wngkha ADC mamani. Chini ADC bisingo kaisa phano school college kaham kwrwi. 40 bochor romwi chini ADC bisingo kaisa phano hospital kaham kwrwi, supermarket kwrwi, bwswk khe chwng bandijak kha. 70 bochor romwi ani borok rok birmanni kakliya. 70 bochor romwi tabuk phano chini kwbangma jaga tong Tiprasarok, oro hani bwsarok, oro hani nokphangrok, nok kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, mai kaham machaya. Chwng bwswk khe birman mangwi tong takhuk bukhukrok. Boni bagwi chini bubagra, boni je phaiwi tini o dophani bagwi, o jatini bagwi samung khlai tongphai takhuk bukhukrok. Chwng bubagrano chwng ma hamjaknai, chwng bono ma chubanai. Bon je khud ha bubagra, ha nokphang, bo tabok ha kwrwi, bo ha ma sanwi ma tong takhuk bukhukrok. Chwng bwswk kwpal hamya. Aboni bagwi chwng jotono koinai. Chini khago yago romwi swmai tangdi. Chwng onek thokijak kha, onek thwngjak kha, chwng tei bui bai thwngjak liya. Chwng chini khakla romwi swmai ma tangnai. Jotesto chwng thokijak kha, jotesto chwng binman man kha, chwng tei bui bai thokijak liya. Jotto nang takhuk bukhukrok, chini kha romwi swmai tangdi tini. Tini nising ang kebo bai, CPM bai thokijak liya, Congress bai thokijak liya, BJP bai thokijak liya chwng. Aboni bagwi chwng tini, chwng phunugwi rikha tini. Kwbang 30-40 hajar borok chini khorangno chwng Delhi khna rwnai. Chini thansani phan, hamjakmani phan. Chwng ma phunuknai takhuk bukhukrok. Chwng hamjakma bai, chwng samung ma tangnai. Buino hingsa kaiwi, buino naslegwi, chwng samung tangya. Chini samung bai, chini hamjakmung bai, chwng chini party no rokha ma khainai. Ang bormung koinai, jotto chini Tipra Mothani warrior rok, chini supporter rok, chwng buino ma hamjaknai. Chwng hingsa no nwng chwng ma katinai. Boni bagwi phai jottono chwng tini chwng bubagra naising tongo. Chini khoroksa khachuksa bubagra. Chini Mukhyamantri Meghalaya ni Conrad Sangma, dynamic leader, belai kok kwrwng, lekha kwrwng, chwng bono jotono sai mano. Sara North East India go sobse young and dynamic leader Mukhyamantri Conrad Sangma, chwng bono yachak soknai. Boni bupha PA Sangma, belai khe borok kotor. Aboni bagwi, chwngno phan rwna bagwi, Maharashtra phan rwna bagwi, bo tini khud Mukhyamantri, tini oro tini bo phai majak phai tong takhuk bukhukrok. Abono ang koinai, jottono chwng Maharaj phaikha hwnklai, chini Mukhyamantri phaikha hwnklai, chwng khe sati chini, satino chwng seplegwi, chwng jottono boni kokno kaham khe ma khna takhuk bukhukrok. Boni bagwi ang tini kok kwbang saliya, jottono ang bono koinai. Tini ni chwng swmai ma tangnai, swmai tang ma thangnai, chwng thansa ma tongnai, chwng ma hamjak lainai. Hwnklai se ang kha kago, chini din kaham sokbai tongo, chini Maharaj chwngno twijul tongo, boni netritwe, boni twijulma bai chwng jottono chini dopha phiyokjaknai, chini Tipra Motha kwrak wngnai, jotono haino haino tini chini bubagra ayuk lok thung, chini Tipra Motha ayuk lok thung, jotono hambai, khulumbai kha, hambai. Borom gwnang sir no belai belai kheno hambai. Bini nangkukmani kok chwng jotoni bwskango salai thangmani bagwi. Chwng jotono lamsoknani bagwi naisinglaijak mokol loklaiwi chini bubagra tei tinini nograi kotor chini ganani haste Meghalayani Mukhyamantri borom gwnang Sir Conrad Sangma ji no chwng jotono mokol loklaiwi lamsok lainani bagwi nasinglai tonglaijak. Hambai joto takhuk tei bukhuk chwngno haino hai koboknai oboni kwcharo lamao norok himwi tongyawi je naharmungno naharwi tini phaimani o panda kotoro obono chwng naithok khe paithak jora chwng mwchang rwnani bagwi norokno haino hai kobogo yang panda nokhlani nokhla kotoro habwi tinini panda kotorno mwchang rwnani bagwi. Hambai. Au, haino hai kwbangma kok khnamani yagulo chwng tabuk chini bwkhano kisa khiliwi nalainai. Chini bwkhano khorang kwtwi bai stage o phaiwi khilinani bagwi ang koboknai. chini rwchapmung kwrwng, jotoni khano lopna kwrwng, chini takhuk Swkang Debbarmano. Takhuk Debbarmano koinai bini khwnatotok khorang bai chini khapangno lopsanani bagwi. Hambai. Borom gwnang Meghalayani Chief Minister, borom gwnang Conrad Sangma, bini logio bini tei khorok bwrwi MLAs rok, Bantedur Lyngdoh, borom gwnang Sanjoy Sangma, borom gwnang Alvin Marak tei borom gwnang Subir Marak, borok khorokba Meghalayani chini guest wngwi phai tongo, tei srapchani ulono borok sokpainai, aboni sai swkang chwng khwnatotok rwchapmung khwnai nalainai chini takhuk Swkangni khorang bai. Hambai. Chwng jotono jani ja achukthaio kwchang kwchang khe achugwi tinini panda kotorni mwchangwi tongmanino chwng mwchang rwino tonlainai. Chini bwskango tabuk takhuk Swkang Debbarma bini khorang kwtwi bai khe rwchapmungno chwng khwnanani thang tongo. Bo chini oro no phai sokpaijak, tei kisa norok kha lokjadi. Ayang lamao tongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani ma pha songno, ani mare kiching songno bo ang koinai. Arao tongwi satung katina bagwi khorogo yak bogya karwi pandani nokhla kotoro phaiwi chwng bai baksa khe tinini panda kotorno teibo naithok rwnani bagwi norokbo chaitukjadi hwnwi norokno kobokmani yapharo. Chini volunteers rokno koinai, joto volunteers rok yang yang naikolnani bagwi phatarni je thangwi himwi hingrungwi tongnai rokno bo chwng jagao chwng tubulainani bagwi ang koboknai. Chini volunteers rok nongni duty no norok khlai jabaidi, hambai. Bubagra ki! Jai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, welcome. Welcome, welcome. Conrad Sangma ji, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, welcome. Welcome, welcome. Conrad Sangma ji, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, welcome. Welcome, welcome. Bubagra, welcome. Welcome, welcome. Bubagra, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, long live. Conrad Sangma ji, long live. Bubagra, long live. Bubagra, long live. Conrad Sangma ji, long live. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, welcome. Conrad Sangma ji, long live. Conrad Sangma ji, long live. Bubagra, long live. Bubagra, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Conrad Sangma ji ki! Jai! Conrad Sangma ji ki! जय! मैं आप सबको यह अनुरोध करता हूं कि अपने अपनी जगह पर बैठ जाए। हमारे बीच हमारे बुबागरा और हमारे आज के विशेष अतिथि, हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय की मुख्यमंत्री सम्मानित हमारे आदरणीय श्री कनराड संगमा जी पहुंच चुके हैं और उनके साथ आए हुए सभी विधायकगण को भी मैं हमारी तिपरासा की ओर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं। Khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, chwng jotono sai mankha, chini bisingono tabukno chini Maharaja phai sokpaikha, tei bini logi chwng nuk mankha, Meghalayani Chief Minister, Meghalayani dynamic leader, chini manoniyo borom gwnang Conrad Sangma ji, bo bahaino phai sokpaikha, tei bini logi Chwng tabuk chini Maharaja tei chini Meghalayani Chief Minister no chini risa tei khum abono karwibo kaisa jacket rwui chwng borom khlailainai. Chini bisingo phai sokpaijak chini LOP, bono bo bini achukthaio achuknani bagwi kobokjago. Tabuk chini Maharaja no chini traditional dress ni swnamjak jacket tei risa rwui borom khlainai chini bukhuk Naisa Debbarma. अब हमारे महाराज को हमारी संस्कृति और धरोहर की पहचान रिसा और कोट भेंट देते हुए सम्मान और स्वागत करेंगे हमारी बहन और Chini Meghalaya ni phai sokpaijak chini CM. अब हम स्वागत और सम्मान करेंगे हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय की मुख्यमंत्री आदरणीय श्री कनराड संगमा जी को, हमारी संस्कृति की पहचान और धरोहर रिशा और कूट भेंट देकर। तो मैं सर को रिक्वेस्ट करता हूँ और हमारे बहन को मैं अनुरोध करता हूँ कि सर को रिशा भेंट देते हुए सम्मान और स्वागत करें। सभी साथियों को मैं कहूँगा, अपने जोरों से हाथ तालियां दीजिए हमारे मुख्यमंत्री जी की स्वागत के लिए। Chwng tabuk haino hai. Tei phainai Meghalaya ni sokphainai borom gwnang MLAs rokno chwng tabuk Risa jacket dui borom khlaina hanai. Borom khlai. Jagwi tongo chini Meghalaya ni phainai MLA. अब हम स्वागत और सम्मान करेंगे हमारे मेघालय से आए हुए आदरणीय विधायक श्री बंतेदोर लिंगडो जी को, हमारी धरोहर और संस्कृति की पहचान जो अनुरिशा और स्वागत और सम्मान करें। हमारे बहनों को मैं अनुरोध करती हूँ। और अब मैं अनुरोध करता हूँ हमारे विधायक सर अल्बिन मरक जी को, हमारी संस्कृति की धरोहर और पहचान जो रिशा और कोत के साथ स्वागत और सम्मान करेंगे। सर को भी हमारी धरोहर जो पहचान है संस्कृति की, रिशा और कोत के साथ सम्मान और स्वागत करेंगे। साथियों, आप सबकी ये तालियां नहीं रुकनी चाहिए हमारे अतिथियों की स्वागत में, ये जारी रखें। और भी हमारे सम्मानित अतिथि यहाँ पर है, उन सब की स्वागत में और एक जोर से तालियां हो जाए। तो सभी आदरणीय और सम्मानित अतिथियों को मैं फिर से धन्यवाद देता हूं। Tabuk koinai chini takhuk swkangno nini khorang kwtwi bai khe nini rwchapmungno jotoni bwskango rwchapnani bagwi. Chwng tabuk chini takhuk swkangni khorang bai haino hai chini khapangno khiliui nalainai. Takhuk swkangno kobokjago bini khwnatotok khorang bai dipor jorano changdodok khai rwnani bagwi. Hambai. Joto Tiprasa rok bahai tong bai? Ang kha khaio tini oro phainai takhuk bukhuk chwla bwrwi okra kusu jotono mungsa mung tei naisik muchungmani hinkhe keboni mwkhang nainani, keboni khorang nainani, khwnanani hinwi phaimani yana. Tamkhe kaisani imang chini dophano chwng kaham khlainani muchungo, chini thinangno chwng kaham khlainani muchungo. Haini bagwino tini chwng kosto khe tini phailaimani wngkhana hwnwi ang kha khaio. Haini bagwino tinini rwchapmung ang joto Tiprasa rokno yapharnani muchungo. Chwng joto Tiprasa, chwng bukung barasa, mokol chikongsa, chwngno o hani bwsa. Haini bagwi norokbo mankha khe o rwchapmungno ang bai baksa manjudi. Sab sab Tiprasa tong yak tisa bujai. Imang kaisa lama bo twisa, khorang baksa, yak baksa phunugwi rwlainai. Sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa joto Tiprasa. Hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang, phai sidi wngwi tongkhe nwng. Tiprasa, Tiprasa, bacha sidi nwng gosi khe. Tiprasa, Tiprasa, ongkhor sidi chobao joto. Tiprasa, Tiprasa, phan manjui phaidi o joto. Tiprasa, Tiprasa. Joto Tiprasa sirkhe. Tiprasa, Tiprasa. Jotono. Tiprasa, Tiprasa. Mokol chikonsa, bukung barasa, chwngno o hani bwsa. Bisi koloma chwngno bandikha, tabukle chwng sijakha. Nainai phaidi phansa, yapri selaini baksa, phunugwi rwlainai sabo hani bwsa. Imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa joto Tiprasa. Hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang, phai sidi wngwi tongkhe nwng. Tiprasa, Tiprasa, bacha sidi nwng gosi khe. Tiprasa, Tiprasa, ongkhor sidi chobao joto. Tiprasa, Tiprasa, phan manjui phaidi o joto. Tiprasa, Tiprasa. Imang kaisa, lama bo twngsa, khorang baksa, yapri bo thansa tini. O chini, o tini, chini. Nainai phaidi phansa, yapri selaini baksa, phunugwi rwlainai sabo hani bwsa. Imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa joto Tiprasa. Hapung hatai bo bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang, phai sidi wngwi tongkhe Tiprasa, Tiprasa, bacha sidi nwng gosi khe. Tiprasa, Tiprasa, ongkhor sidi chobao joto. Tiprasa, Tiprasa, phan manjui phaidi o joto. Tiprasa, Tiprasa. Tabuk ang norokno swngnai, chini sinimung tamo hwnkhe norok Tiprasa sadi, tei o hani bwsa sabo hwnkhe bo norok Tiprasa hwnwi sadi do. Chini sinimung tamo? O hani bwsa sabo? Norok tabuk rwchapmung ang bai baksa manjuri. Chini sinimung tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa, oh, Johani bwsa sabo, chikhe tisai de mano. Tiprasa, Tiprasa, chini sinimung tamo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, Tiprasa, oh, Johani bwsa sabo, palkhe sawi de mano. Tiprasa, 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 Tiprasa. Tiprasa ayuk lokthung. Joto Tiprasa jori tongkhe teisa chini mokro bai chini bubagra tei chini Sir Sangmani bagwi pal khe apha. Hambai. Belai belai kheno hambai. Chini takhuk Swkang Debbarmano bini khwnatotok khorang bai chini khapangno khiliwi klangmani bagwi. Phaidi haino hai bini bagwi tei waisa jure hat tali. Chwng saimano chini bwskango chini Maharaj phai sokpaijak. Bini logi Meghalayani Chief Minister borom gwnang Mwchang Conrad Sangmaji phai sokpaijak, tei haino hai phai sokpaijak tongo bini Meghalayani Legislative Assembly ni MLAs rok, borom gwnang Bantedor Lyngdoh Sangmaji, borom gwnang Sanjoy Sangmaji, tei borom gwnang Alvin Marakji, abono kari bahaino tongo borom gwnang Subir Marakji. Borokno kari bahaino chwng dais-o nugwi mankha, tini chini Legislative Assembly ni, Tripura Legislative Assembly ni LOP borom gwnang Animesh Debbarma. Borom gwnang LOP no bini manijak khotolo achuknani bagwi kobokjago. Haino hai koboknai chini TTADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia sir no bo haino bini manijak khotolo achuknani bagwi kobokjago. Tabuk chwng haino hai kok khwnalainai, chini bwskango kok narwknai, chini Tripura Legislative Assembly ni Leader of Opposition borom gwnang Animesh Debbarma sir ni khuktwi. So sir no koinai nini nangkukmani kok sanani bagwi. Hambai. Jotono belai belai hambai. Tinini pandani achukphang tei chwng bai manjak phaijak tini chini Narwai Okra, Honorable Chief Minister of Meghalaya, bono paiphlaiya hambai yapharu. Tongo chini ha bubagra, chini party ni President Sir BK Rangkhol, tongo Meghalaya Legislative Assembly ni all honorable MLAs, chini jotto MLA, MDCs, tai chini ADC ni CEM, EM, chairman, tei jotto warriors rokno Mahaloyani kwthar salo jottono paiphlaiya hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Tinini mo panda marvelous, orono 2019 salo bubagra bai chwng pal khlai Movement Against Citizenship Amendment Bill ni panda khlaimani hai. And if we compare, I think we have grown up by three times. Chwng a jora je khlaikha aboni tin gun tini chini borok rok chwng je Tiprasa rok thansa abo Conrad Sangmani bwskango chwng proof rwkha. Mo Conrad Sangma sabo chini Bharatborshoni the pride of Northeast, the pride of our country, late Sri Purno Sangmani bwsla chini Conrad Sangma Meghalayani CM tini phaijak. Ang muitu khlainan muchungo, Purno Sangma speaker wngmani age Bharatborsho kebo speaker ni power and function, the importance of speaker, the value of speaker, abo kebo siya Bharatborsho. Kintu chini late Sri Purno Sangmaji Bharatborsho no phunugwi klangkha what is speaker, abo chini bagwi belai gorboni kok hai. Ar takhuk tei bukhuk song, chini Maharaja ebong chini sanmani Greater Tipraland ni dabi no, a khorang no tebo kwrak khainan bagwi tini Conrad Sangmaji chwng bai phaikha, mo theke proman wngo Greater Tipraland ni chati no kebo tei mwthwi manliya, mo chati tebo tornai hai. Tini Mahalaya ni sal, I know there are so many Hindus, Christian no bad rwibo kwbangma Hindu borok rok tini oro tongo. Hindu calendar o Mahalaya hamyano mechenwi kwplai wngmani sal omo, ebong mo salo chwng jotono swmai tangnai chini Greater Tipraland no kebengnai rokno mechenwi kwthar sal Greater Tipraland ni chwng khlainai. Takhuk tei bukhuk song, chwng nukha, chini 70 bochorni itihas no jodi chwng uphilwi naikhai, what did we see? Chwng Tiprasarok 30 bochor Congress ni sason no mechenwi oro Bamfront ni sorkar tubukha. I know, ani buma buphani soman borokrok, ani dabura song nana songrok, thwi riwoi, mai riwoi, phan riwoi, bujagwi, tokjagwi, Bamfront sorkar no Tripura rajyo tubukha haise. A sorkar phaimani ulo, Bamfront sorkar chini phan bai phaimani, chini thwi bai phaimani, borok se chwngno chungi bogwi chini bwthwi nwngo haise, pogwi ta thangdi haise. Aboni ulo 35 bochor CPM ni sason no Tiprasarok thansa khlaiwi o Saidra nodi o chwng bisorjon rwkha Tiprasarokni phan bai haise, pogwi ta thangdi a kokno kebo haise. Tabukbo Tiprasarok thansa khe jodi chwng tong mankha hwnkhe chini Greater Tipraland phainai takhukrok, Greater Tipraland no kebo kasui maya. मैं महाराज जी को बोलना चाहता हूं, त्रिपुरा में जब ADC ni awaj wngkha haise, a jora CPM Congress rok kebengkha. I remember the then Pradesh President of Congress Party, Ashok Bhattacharya said, ADC rina hwnkhe ani kwthwi saka twi malwi se ADC ma rwnai. CPM rok kebengkha, ADC nangya, আসামের সঙ্গে অন্তর্ভুক্ত চায় না। Chwng oro democracy, gonotontro se ma tubunai. Kintu Tiprasarok thansa tongmani bagwi ADC no kebo kasui manliya, tini ADC chwng mankha chini thansani bagwi. Ang khwnao, chini Harinath Debbarma kwthang tongkhu takbo haise. Harinath babu mwnwiya haise, Sombubur khai tongo haise, bo mwnwiya haise. Kintu ang khwnakha, jokhon Harinath babu Delhi o ADC manphuru bo hai mwnwiya borok porjonto mwnwi bo mwsakha ADC manmani tongthogwi. Da Jagadish oro tongo, oro tongo Sir BK Rangkhol, borok tei kaham khai sio. Bini bagwi chini Tiprasarok chwng jodi thansa khlai tongkhai, Greater Tipraland tubuwi chwngbo mwsai mannai. Mo se chini resolution nani kok hai. Takhuk tei bukhuk song. Tini ang kok khwnanan bagwi oro phaiya. Adarniya Conrad Sangma ji is sitting here. He is a very good speaker. Ang bini kokrok khwnakha nok tini eto tongthoknai. I told him in the airport that all the Tiprasas are so happy that they feel our Tiprasa Chief Minister has come today. Bini bagwi yapha khorop di, chini Tiprasa CM phai tongkha. And also, tinini mo jonosobha ang sanan muchungo, Conrad Sangma CM wng manla khamung. Jodi 1969 o Garo, Khasi, Jaintia ek wngwi jodi autonomous state 1969 o maya hwnkhe, tini Conrad Sangma CM wng maya Meghalaya ni. Bini bagwi Greater Tipraland no chini paithak lama, chwng thansa ma tongnai, Bubagrani logi ma rwnai. Ar tabukbo kwbangma borokrok Ganamukti Porishod, nini Jonojati Morcha khlainairok, takhuk tei bukhuk song norokno ang sanan muchungo. Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi kok khwnanani bagwi Delhi sorkar kebono nungya, Jonojatin bo nungya, Ganamuktin bo nungya, ekmatro nungo Tipra Motha tei Bubagrano, tei kebono nungya hai se. Bini bagwi chini kenarokni phanno kwrak khaiyai, takhuk tei bukhuk song, Jonojati Morcha, Ganamukti Porishod khaiyawi phaidi, chwng jotono thansa khlaiwi oro choba khlai chini Greater Tipraland ma tubunai. Bising bising norokbo muchungjago, kintu bising bising bai wngya, sakao nukjagwi choba khlai chwng Greater Tipraland ma tubunai. Aboni bagwi ang jotono kobogwi kwbang kok saliya. The time will be given to Maharaja and also our honorable CM from Meghalaya, Shri Conrad Sangma ji. Mwswk kok sawino chini joto warriors rokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai riwi ang ani kok oron mwthak sino. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Sir no belai belai kheno hambai, bini nangkukmani kok chwng jotoni bwskango narwkmani bagwi. Haini bagwi bini yagulo koinai chini bwskango phai kok narwknani bagwi chini borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, Autonomous District Council ni Chairman, sir no ang koinai, mic o phai bini nangkukmani kokthairokno chini bwskango narwknani bagwi. Hambai. Tipra Motha bai kobokjak tinini ADC headquarter Khumulwngo hak hak nanani separate state Greater Tipraland wngya khaiba brihottor Tiprasani bagwi ha sramnani mo dabino somorthon khlaiwi luku kuthum, kotorma luku kuthum pandani ojoma Honorable President, chini Tipra Mothani bo President, tinini mo luku kuthum pandao narwai okra Honorable Chief Minister, chini Meghalaya State ni borom gwnang Conrad K Sangmaji, tai bini logi khorokbrwi Meghalaya Legislative Assembly ni borom gwnang member rok, borok wngkha Honorable Banteidor Lyngdoh, Honorable Subir Marak, Sanjoy A Sangma, Arvind Stone Marakji, ang norokno jotono welcome janogo. Chini bubagra oro achuk tongnai moncho o ADC ni borom gwnang CEM, chini Tripura hasteni Honorable Leader of Opposition Animesh Debbarma, joto Tipra Mothani senior leaders, MLA, MDC, ex MLA, ex MDC, senior leaders rokno, TWF, YTF, TEF, TCF, TISF, Sabroom ni simi Dharmanagar ni jotono kisa kisa phainai rangchak hai takhuk tai bukhuk chwng, bishesh khlaiwi bukhuk kaham chwngno ang paiphlaiya chobani chibai yapharwi ang barasa kheno kok sanai thansa khai tongdi. Ani kaisano message wngnai, chini oro bubagra bo kok sanai, chini honorable CM bo kok sanai, ani kok kaisano hani bwsa Tiprasarok je dabi no twiwi yak rwo, o dabi 100% successful wngnai. Chwng buini ha sekya, buini ha sekya. Chwng onnanno rajyo o Uttar Pradesh wngthong, Bihar wngthong, Andhra Pradesh wngthong, buini hani borok, buini ha sego, chwng Tripura rajyo o chini ha tongmani tei khaksa aswk maya gwnang, buino bagwi tei khaksa bagwi ridi hwnwi chwng sao, obo kendro sorkar bwkha noromwi tongkha, chwng thansa hwnkhe obo mannai. Boni bagwi ang aswk kok kolok saliya, jotto Tiprasarok chini puila naharmani jottoni imang alka alka wngwi mano, kintu Tiprasani imang tabuk chini bwskango separate Greater Tipraland, jottono khorang tisade, jottono slogan khaide, "No Greater Tipraland, no rest." Obo Tripurani laibumao ekta history tongo, 1967 ni simi lagatar 17 bosor o hani jubokrok no autonomous, no rest choba khlaimani pore tini Khumulwng achaikha, tini o Khumulwngo chwng jonosabha khainani odhikar mankha, boni bagwino paithak chini o ha sakao thangnani hinkhe kaisano lama obo wngkha bubagrano bwskango twiwi, bubagrano bwskango twiwi, bubagra ja samani mukum cherabwi chwng bubagrano logi ma rwnai, 100% norokno langa supung rwphainai, 100% norokno gola supungwi rwphainai, 100% Tiprasani imangno mukthang khai rwnai, obo chini biswas. Aswk nongsi tong, jottono tei waisa Sabroom ni simi Dharmanagar porjonto jotto phainai khasuksa chini warriors rok naithok khai, kaham khai nogo kiphilwi thangbaijadi hwnwi kok kwcharwi ani kok orono mwthakha, khulumkha. Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, Honorable Chief Minister Conrad K Sangma long live, khulumkha. Belai belai kheno hambai chini ADC ni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma sir no bini nangkukmani kok sai khna rwmani bagwi. Tabuk haino hai chwng kok khwnalaimani phaichungo thangnai. Tabuk chini bwskango kok narwknai. Now, may I please call upon to our honorable अब मैं सभी का अनुरोध करता हूं कि हमारे महाराजा को पुष्प अर्पित करने के लिए सभी सम्मानित अतिथियों को मैं विनती करता हूं कि आप सब आगे आए और हमारे महाराज को पुष्प अर्पण करें। और सभी हमारे साथियों को भी मैं खड़े होने के लिए अनुरोध करूंगा कि आप सब खड़ा हो जाइए। हमारे महाराजाओं के सम्मान में, ये हमारे दिल और दिमाग में बसते हैं, हमेशा बसना चाहिए। जब तक हम रहेंगे, तब तक हमारे बुबागरा के प्रति सम्मान जिंदा रहेंगे। Teisa kotor khai yapha khorop lainai. जब तक हमारे सम्मानित अतिथियों हमारे बुबागरा को पुष्प अर्पित करने का कार्य समाप्त ना हो, तब तक हमारे तालियां नहीं रुकनी चाहिए। साथियों, साथियों, अपनी तालियां जारी रखें जब तक हमारे सम्मानित अतिथियों हमारे महाराज Kwsap twi tal pirmao chasmai rangchakni khorang. Saborok sichalangkha aro o horo bodol bodol de, khoroksa de, khoroknwi de, rwja rwja yapri hujagwi thangya nobar bai, watwi bai. Chini mukumu aswkno rwja, jeswk phano hunani naidi, jeswk phano nobar kotor phaidi, jeswk phano watwi phaidi, chini mukumu aswkno rwja, kebo abono hui manglak. Aboni bagwi chini mukumu kwthang, chini Maharaja tabukbo tongkho, chini Maharaja Pradyut Kishore ji ko. Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! अब हम अनुरोध करेंगे हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय से आए हुए हमारे आज के सम्मानित अतिथि, मेघालय से आए हुए हमारे सम्मानित अतिथि आदरणीय मुख्यमंत्री श्री कॉनराड संगमा जी को मैं अनुरोध करूंगा कि आप माइक पे आके हमारे आंदोलनकारी सभी साथियों की मनोबल को बढ़ाने का कार्य करें। धन्यवाद। सभी साथियों को अनुरोध करूंगा, हमारे सीएम साहब के स्वागत में तालियों की गड़गड़ाहट होनी चाहिए। Khulumkha. मंच पे उपस्थित हम सभी के प्रिय नेता, महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर मणिक देव बर्मन जी, विजय रंखोल जी, जो पार्टी के अध्यक्ष हैं, स्टेज पे मेरे साथ बैठे हुए सभी एमएलएज और डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के सभी MDCs, chairman, CEM, सभी हमारे असेंबली के एमएलएज और अलग-अलग कोनों से आज इस महासभा में आए हुए सभी मेरे प्यारे भाइयों, बहनों और सभी मेरे दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को मेरी स्टेट की तरफ से और मेरी तरफ से शुभकामनाएं और प्रणाम और नमस्कार कहना चाहता हूं। हम सबके प्रिय नेता, मेरे दोस्त महाराजा जी को भी मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आज उन्होंने मुझे आज यहां बुलाया और आप सबके साथ इस महासभा में भाग लेने का मुझे उन्होंने अवसर दिया, उसके लिए मैं सबसे पहले महाराज जी को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं। बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि आप इस महासभा में क्यों जा रहे हैं? तो जिन लोगों ने मुझसे यह पूछा, मैंने उनको जवाब दिया कि मैं मेरे तिपरासा के भाइयों और बहनों को मैं मिलने जा रहा हूं। मुझे उनसे मिलने के लिए किसी की परमिशन की जरूरत नहीं है। दूसरा, मैंने कहा कि मैं मेरे भाई मेरे दोस्त महाराजा जी से मैं मिलने जा रहा हूं। हां, और एक और बात कि मैं इसलिए भी जा रहा हूं क्योंकि मैं हमारे तिपरासा के सभी भाइयों और बहनों को यह बताना चाहता हूं कि जो आपके दुख दर्द हैं, जो आपके कठिनाइयां हैं, जो आपने अलग-अलग इश्यूज उठाए हैं, जो आपकी सोच है, जो आपका मकसद है, इन सब चीजों में आपके साथ काम करने के लिए, आपका साथ देने के लिए भी मैं आज यहां पे आया हूं। दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट, जो उत्तर पूर्वी भारत का जो हिस्सा है, हमारे यहां पे अनेकों कम्युनिटीज, ट्राइब्स हैं, अलग-अलग इंडिजिनस लोग हैं। और अगर आपने पिछले 47 सालों का जो इतिहास भारत का देखा है, अलग-अलग समय में अलग-अलग नेताओं ने हमारे नॉर्थ ईस्ट के, उत्तर पूर्वी भारत के अलग-अलग कम्युनिटीज के, इंडिजिनस ग्रुप्स के जो हमारी कठिनाइयां हैं, सोच है, इन्हें हमारे लीडरों ने बहुत सालों से ये उठाया है। चाहे हमारे और आपके प्रिय नेता, जो आपके प्रेसिडेंट हैं, श्री विजय रंकल जी, चाहे मिजोरम के हमारे जो लीडर हैं, श्री जोरमथांगा जी, या अलग-अलग नागालैंड के, अरुणाचल प्रदेश के, मणिपुर के, हमारे मेघालय के, जैसे पी ए संगमा जी थे, इन अलग-अलग लीडरों ने हमारे अलग-अलग इश्यूज को अलग-अलग लेवल पर उठाया है। शायद रास्ते अलग हो, रास्ते अलग हो, लेकिन हमारा मकसद और मंजिल एक ही था। चाहे हमारे तरीके अलग हो, इस सोच को और इस मकसद को उठाने के लिए हम लोगों ने अलग-अलग कदम उठाए। मैं इस पे विचार करने नहीं आया कि कौन सा रास्ता सही था या गलत था, लेकिन जैसे मैंने कहा, हमारी मंजिल एक ही थी। आज जिस तरीके से हमारे नॉर्थ ईस्ट के हमारे अलग-अलग communities, indigenous groups, tribal communities को जो अलग-अलग कठिनाइयां हुई हैं, इन कठिनाइयों के खिलाफ आवाज उठी। हमारे लोगों ने हमारे इस पवित्र भूमि को रक्षा करने के लिए, इसकी रक्षा के लिए आवाज उठाई। हमारे संस्कारों, हमारे विचारधाराओं को, हमारे कल्चर को, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, इसकी रक्षा के लिए हम लोगों ने आवाज उठाई। हमारे युवाओं को, उनकी रक्षा के लिए हमारे इन लीडरों ने आवाज उठाई। हमारी मां बहनों के लिए, उनकी रक्षा के लिए अलग-अलग आवाज हमारे लीडरों ने उठाई। हमारे आने वाले पीढ़ियों के लिए, फ्यूचर जनरेशन के लिए हमारे अलग-अलग लीडरों ने अलग-अलग लेवल पर पूरे नॉर्थ ईस्ट में आवाज उठाई। और जब मैं ये कहता हूं, हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, हम किसी के खिलाफ नहीं हैं। हमें मालूम है कि भारत में हमें सभी के साथ रहना है। हमें मालूम है कि जैसे भारत आगे बढ़े, हम चाहेंगे कि नॉर्थ ईस्ट का हर कम्युनिटी, हर नागरिक साथ आगे बढ़े, क्योंकि पूरा डेवलपमेंट तभी आएगा जब हर एक नागरिक, हर कम्युनिटी का, जब वो आगे बढ़े तभी देश बढ़ेगा। इसलिए हमें कोई आपत्ति नहीं है, हम सबके साथ काम करना चाहते हैं, सबके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन अगर हमारी पवित्र भूमि को छीनने की कोशिश की या हमारे संस्कारों को, हमारे कल्चर को, हमारे रीति रिवाज को बदलने की कोशिश की, हमारे युवाओं की फ्यूचर को नष्ट करने की कोशिश की, हमारे माँ और बहनों को नष्ट करने की अगर कोशिश की, अगर हमारे आने वाले पीढ़ियों की जो जनरेशन का जो भविष्य है उसे खत्म करने की कोशिश की, तो हम चुप नहीं रहेंगे और हम कभी भी इसे स्वीकार नहीं करेंगे। हाँ, देशभक्त हैं और देश के लिए हम काम करेंगे, लेकिन अगर हमारे ट्राइब, हमारे कम्युनिटी, हमारे इंडिजिनस लोगों के खिलाफ अगर कुछ हुआ, तो हम भी चुप नहीं रह सकते। और इसलिए दोस्तों, आज मैं यहां आया हूं। मुझे याद है, बहुत साल पहले मैं बहुत छोटा था, मेरी मां ने मुझे एक कहानी सुनाई। उस कहानी में उन्होंने बताया कि जब वो छोटी थी, तो उस समय उनके दादा मेघालय स्टेट, हिल स्टेट के लिए लड़ रहे थे। और जब मेघालय के हिल स्टेट के लिए जब मेरी मां के जो दादा थे, वो जब लड़ रहे थे, तो मेरी मां की जो दादी थी, उन्होंने उनको कहा कि तुम इसमें क्यों पड़ रहे हो? अरे, तुमको क्या मिलेगा? छोड़ो, घर के बारे में सोचो। ये सब हिल स्टेट मूवमेंट करके कोई फायदा नहीं है। मेरी मां की दादी ने मेरी मां की दादा से ये बात कही और उस समय मेरी मां ने उनकी बात सुनी। और जब उन्होंने सुनी तो मेरे दादा ने कहा, देखो, चाहे मुझे कुछ मिले ना मिले, लेकिन मुझे विश्वास है कि जो मैं काम आज कर रहा हूं, इसका फल जो है, मेरे बच्चों को, मेरे ग्रैंड चिल्ड्रन को और आगे आने वाली पीढ़ियों को इसका बेनिफिट मिलेगा। उन्होंने ये कहा। और दोस्तों, आज जो मेरे मां के दादा ने जो शब्द कहे थे, वो आज एक सच्चाई है। और इसलिए आज जो इस महासभा में इतने सारे लोग अलग-अलग जगह से आप आए हैं, शायद आपके मन में भी ये सोच होगी, लेकिन आप इस सोच को आगे बढ़ने मत दीजिए। आपको विश्वास रखना होगा, आपको विश्वास रखना होगा कि एक ना एक दिन आप कामयाब होंगे। यह विश्वास के साथ आपको आगे बढ़ना है कि आप आगे आने वाले समय में हमारे जो सारे युवाएं हैं यहां पे, हमारी महिलाएं, हमारी मां, हमारी बहनें हैं, इनके फ्यूचर के लिए जो भी काम आज हम कर रहे हैं, जो भी काम आज आप कर रहे हो, ये आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए जरूर इसका उनको फल मिलेगा। दोस्तों, हमारा देश एक लोकतंत्र देश है। और एक लीडर की आवाज से ज्यादा पब्लिक की आवाज ज्यादा शक्तिशाली है, ये आपको ध्यान में रखना है। पब्लिक की आवाज और पब्लिक जो चाहती है, लोकतंत्र में वही सबसे आगे होता है। इसलिए जैसे हम आगे बढ़े, हमें याद रखना चाहिए कि हमारे अलग-अलग नॉर्थ ईस्ट के जो हमारे ट्राइबल्स, अलग-अलग हमारे आदिवासी, इंडिजिनस ग्रुप के जो हमारे लोग हैं, कहीं-कहीं तो भाषाएं अलग हो सकती है, बहुत सारी ऐसी शब्द हैं जो आपकी लैंग्वेज और हमारे गारो लैंग्वेज से बहुत मिलती-जुलती हैं, आपको मालूम है। जब आपके चेयरमैन और आपके कुछ लोग स्पीच दे रहे थे, तो आधा स्पीच तो मैं समझ पाया। और इसी तरह हमारे ट्राइबल कम्युनिटीज में और इंडिजिनस कम्युनिटीज में एक तरीके से एक जोड़ है, एक लिंक है जो हम लोग तोड़ नहीं सकते। और इसलिए हमें साथ रहना है, एक दूसरे का साथ देना है। जब तिपरासा का इशू हो, आपका कोई प्रॉब्लम हो, तो हमें नॉर्थ ईस्ट के बाकी कम्युनिटीज को आपके साथ रहना है, आपके साथ चलना है, आपके साथ काम करना है, क्योंकि भारत एक लोकतंत्र है। अगर हम अलग-अलग बिखर गए और अलग-अलग हमारे छोटे-छोटे नंबर आए, क्योंकि डेमोक्रेसी और लोकतंत्र है, शायद कोई ध्यान न दे, मैं किसी को दोष नहीं दे रहा, लेकिन यही डेमोक्रेसी है और यही हम लोग की राजनीति है। इसलिए ध्यान में रखना है कि हमारे लिए इस लोकतंत्र में हमारे नंबर बहुत जरूरी हैं, हमारी एकता बहुत जरूरी है, और जैसे कहा, हमें एक दूसरे का साथ देना है। और इसलिए दोस्तों, आज मैं यहां आया हूं, मुझे विश्वास है कि आज जो यहां पे हजारों की संख्या में आज, लाखों की संख्या में आज लोग जो यहां पे आज मौजूद हैं, मुझे विश्वास है कि यहां पे जो आपकी आवाज, जो आप लोगों ने उठाई है, एक ना एक रास्ते से हमारी ये कोशिश रहेगी कि बुबागरा के साथ हम इसे पार्लियामेंट तक ले जाएं और वहां हम इस आवाज को, आपकी आवाज को हम पहुंचाएं। ये मेरा आप लोगों से वादा है। हम चाहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशनली हम आगे बढ़ें, हम एक सोल्यूशन निकालें और इन चीजों का हल ढूंढें। और इसलिए दोस्तों, एक बार फिर ज्यादा समय न लेते हुए मैं आप सभी को एक बार फिर धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आप यहां इस मीटिंग में आए और आपने हमें इतना सम्मान दिया। मेरे साथ मेघालय के अदर एमएलएज भी आए हैं और पहली बार उनका भी यहाँ पे विजिट है। तो आज आप सबका प्यार देख के उन्हें भी बहुत खुशी हुई और हम सब की ओर से एक बार फिर हमें सम्मान देने के लिए, हमें यहाँ पे स्वागत करने के लिए और बुलाने के लिए आप सभी को और बुबागरा को मैं पूरे दिल से, मैं एक बार फिर सभी को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं। I would once again like to take this opportunity to thank all the organizing committee members for calling us here. And I would like to thank our Honorable Maharaja Saab for having invited me here to this program. And to all our friends who are watching us throughout the Northeast today, through different channels that are being telecasting this particular program all over. This is a very strong message of unity of the Northeast. And I want to tell our friends from throughout the Northeast, we are not here to fight or to go against any community or any individual or anybody. But we realize that when it comes to protecting our rights and our people, There will be nobody else but us to do it. And therefore, we must take up that responsibility. And hence today, when this mega rally is being organized, I'm here to show my solidarity and support for Tiprasa and for the Maharaja and for all of you, that we will work with you hand in hand to take the cause of the indigenous people forward. With these few words, I once again thank the Maharaja and wish all of you the very best. Thank you very much and Jai Hind. Belai belai kheno hambai chini Meghalaya ni Chief Minister, chini borom gwnang Conrad Sangma jino. So thank you, thank you so much, sir, for your valuable speech. Haino hai bini bagwi teisa phan kha kotor kha yaphang khorokmo. Phaidi, aboni yagulo chwng haino hai kok khwnalaimani phaisingo thangnai. Tinini chini pandani jottoni slai nangkukmani chini Tipra Mothani chief tei founder, chini jottoni bwkhani bisingo achugwi tongnai chini Maharaja Tiprasani Masiha, Tiprasani Twiphang, chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bini bukhuktwi chwng nangkukmani kok khwnalainai. Maharaja ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Tiprasa dopha ki! Ang puila no norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. माननीय मुख्यमंत्री जी from Meghalaya, मेरे मित्र, मेरे दोस्त कॉनराड सांगमा जी, हमारे संग हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट पु विजय कुमार रांखल, यहाँ में चेयरमैन श्री जगदीश देवबर्मा, मेरे leader of the opposition Animesh Debbarma, CEM Purna Chandra Jamatia, MLAs, EMs, MDCs, सबको मेरा प्यार। मेघालय से और चार MLAs आए हैं, सुबीर माराक, संजय संगमा, अबिन स्टोन माराक, आप सबको भी नमस्ते। और मेरे एक दोस्त जो शिलोंग से आए हैं, वो भी MLA हैं, फॉर्मर मिनिस्टर थे। 2006 में जब महाराजा किरीट विक्रम, मेरे पिताजी का देहांत हुआ था, तो उस समय वो आए थे। उनको हम पाइडांग बोलते हैं, लेकिन यहाँ में सब बंतेडोर लिंगडो से बोलते हैं। नमस्ते, खुलुमखा। आपको जो सुनना था, आपने मेघालय के CM से सुन लिया, कैसा लगा? नहीं, नहीं, कॉनराड सांगमा जी को सुनाई नहीं पड़ता है। कैसा लगा? सुनाई पड़ा मुख्यमंत्री जी? देखिए, भाषण तो सब लोग देते हैं, बुबागरा भाषण देने नहीं आया है। बुबागरा आपको कुछ बोलने आया है, आपसे बात करने आया है, आपको सच्चाई दिखाने आया है। Ang keboni kiriya. Ang keboni kiriya. पहले भी नहीं डरता था, उस समय भी नहीं डरा। और तिपरासा के लिए, तिपरा जाति के लिए, Hani bwsa के लिए, अपना buma के लिए, अपना बुरुई बदल, अपना सेकला, अपना सिकली, अपना चला के लिए, अपना नेक्स्ट जनरेशन के लिए Bubagra, Tipra Motha हमेशा आवाज उठाएगा, कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। पिछले 5-6 महीने से मैं सुन रहा हूं, मैं सुन रहा हूं, बुबागरा तो हार गया, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज करेगा, तिप्रा मोथा नहीं जीत पाएगा, हार जाएगा। लेकिन जब तक अपना बुकुंग बारा बुबागरा के साथ है, नेता आएगा, नेता जाएगा, तिप्रासा एक जगह में खड़ा होकर अपना अधिकार के बारे बात करेगा। क्या रंग, क्या पोस्ट, क्या पोजीशन, जब तक अपना गरीब तिप्रासा को अधिकार नहीं मिलता है। क्या बुबागरा, क्या मंत्री, क्या नेता जो अपना जाति को भूल के अपना बारे सोचता है। इलेक्शन के टाइम सबने बोला अलायंस होगा, सबने अलायंस किया है, सबने अलायंस किया है, लेकिन अलायंस दो राज्य में नहीं हुआ। मेघालय, कॉनराड संगमा अकेला लड़ा, जीता। तिप्रा मोथा अकेला लड़ा, जीता नहीं तो क्या, दिखाया इंडिया को। और कोई एक इलेक्शन में जीतता नहीं है, हारता नहीं है। ये फाइट किसी को मंत्री बनाने का नहीं है, 20 आदमी को एमएलए बनाने का नहीं है, किसी को मुख्यमंत्री बनाने का नहीं है। ये फाइट 15 लाख तिप्रासा को अधिकार देने का है। Thik kok saka? Thik kok saka? Media के लिए तो एडीसी में बुबागरा, वो एक नेता बोलता है, अमिताभ बच्चन है, अगरतला में अमरीश पुरी है। होने दो। अगर घी सीधा उंगली से नहीं निकलता है ना, तो टेढ़ा उंगली करके भी घी को निकालना पड़ता है। आज, I want to tell you this to the media, because you are also going outside Northeast, you are also going to the rest of Northeast. क्या हो रहा है? सिक्किम में बाढ़ आया, मीडिया बात नहीं करता। मणिपुर में कितना लोग मर रहे हैं, घर जल रहा है सबका, कोई साइड का नहीं, हर साइड दुखी है, उनका घर जल रहा है, मीडिया कवर नहीं करता। इजराइल में क्या हुआ, पैलेस्टाइन में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ, दिल्ली में क्या हुआ, इंडिया पाकिस्तान खेल रहा है, उसको कवर करो। हम लोगों का problem, north east का प्रॉब्लम आप लोग इग्नोर करता है। क्यों? हम लोग इंडियंस नहीं है? हम लोग भारत माता की जय नहीं बोलते हैं? कॉनराड सांगमा ने जय हिंद नहीं बोला? हम भी तो हिंदुस्तान के हैं, हमारा भी तो प्रॉब्लम है, लेकिन कवरेज नहीं है। क्यों? इसके लिए the time has come for all the indigenous people, all the Hani Busas of Northeast, whether you are Khasis, Garos, Jaintias, Boros, Dimasas, Meiteis, Kukis, Nagas, Tiprasas, Mizos, to come together. एक आवाज में अपना वॉइस को दिल्ली में भेजो। इसके लिए बुबागरा थानसा बोलता है। थानसा का मतलब मुख्यमंत्री जी, यूनिटी। थानसा हो तो एक चींटी भी हाथी को मार सकता है। हम लोग तो हानि बसा है। We know how to fight, but we are divided, क्योंकि हमेशा हमने पार्टी के बारे ज्यादा बात किया, जाति के बारे कम बात किया। आप नागालैंड जाओ, जाति पार्टी को चलाता है। आप मेघालय जाओ, Paidang is here, Banteidor, your Rangbah Shnong, your Dorbar, your community, आपका community tells you what to do. Garo Hills जाओ, नोकमा अपना कम्युनिटी को बताता है क्या करने के लिए। You go to Mizoram, the Mizo society tells their leaders, their politicians to do what they want to do. यहां में हमारा नेता किसी और का बात सुनता है अगरतला में, थोड़ा सा रंग के लिए, पद के लिए, पैसा के लिए, और अपना ही तिपरासा को बांट के कोई और कंट्रोल करता है। Thansa kwrwi, thansa wngdi, thansa kolo, thansa नहीं रहा। आपका जिंदगी तो गया, बुबागरा भी अब वो उम्र नहीं रहा, उम्र आ गया, हमारा आधा जिंदगी चला गया है। लेकिन आपको 500 रुपए लेकर कोई दूसरा पार्टी ज्वाइन करना है? 500 रुपया, 100 रुपया, 200 रुपया, किसी को कुछ पोस्ट मिल गया, पार्टी छोड़कर रंग के लिए आप दूसरा पार्टी ज्वाइन करेगा, तिपरासा को धोखा देगा। नेक्स्ट टाइम अपना बच्चा को देखो। पूरा जिंदगी आपने झाड़ू मारा, नौकरी किया, आवेदन किया, निवेदन किया, आपका बच्चा के पास आज स्कूल है, शिक्षा है? शिक्षा है तो हम लोग काउब्रू, कॉक तिपरा, कॉक बोरोक, काउ तिपरासा, कॉक तिपरासा में बात भी नहीं कर सकता है। क्या है ये? आज आप जाके नौकरी मांगो, मिलता है? नहीं मिलता है। पूर्ण चंद्र यहां में बैठा है, बड़ा खुमुलुंग में, अगरतला जाकर भीख मांगना पड़ता है, थोड़ा सा पैसा दो। इसको हानि बुसा बोलता है। हम लोग गरीब हो सकते हैं, भिखारी नहीं हैं। We are not beggars. Animesh, you said something. हमारा सीएए का स्पीच यहां से शुरू हुआ था, and that day हम लोग कुछ नहीं था। आज तीन क्या, पांच गुना ज्यादा बड़ा है। लेकिन मैंने उस दिन यहां में कुछ बोला था, अनिमेश, you are forgetting. मैंने बोला था, Nwng bubagrano siniya kho. आप लोग रेडी है? ये फाइट अधिकार का है। ये फाइट हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का है। और ये फाइट चलते रहेगा जब तक हमको अपना मकसद नहीं मिलेगा। हम लोग फाइट करते रहेंगे। रेडी? हमको सुनाई नहीं पड़ता, कान भारी है। Are you ready? आज चाखू ही नहीं खाया आपने। Are you ready? Agartala में बच्चा लोग, यहां में बुमा है, बुरुई है, आप सोचो, अगरतला में बच्चा लोगों को लैपटॉप मिलता है, English medium school मिलता है, हम लोगों को गाय, बकरी और सुअर मिलता है। हमको कंप्यूटर चाहिए, बोलता है, नहीं, tumi musuk palo. ढलाई में, आपका रायमा वैली में क्या मलेरिया से, डायरिया से मरता है लोग? अगरतला में कोई डायरिया से मरता नहीं, अगरतला से 30 किलोमीटर दूर लोग मरता है। क्या मिला ये राजनीति से? क्या मिला लाल सलाम बोलकर हमको? पूरा इंडिया में मानिक बाबू ने, पूरा इंडिया में मानिक सरकार ने बोला, আমি গরিব মুখ্যমন্ত্রী, আমার কাছে কিছু টাকা নেই। खुद तो गरीब रखा, तिपरासा को नॉर्थ ईस्ट में सबसे गरीब आपने रखा, जवाब देना पड़ेगा आपको। आज का तिपरासा भीख नहीं मांगेगा, आज का बुबागरा झुकेगा नहीं। आज मेघालय से मेरा दोस्त मुख्यमंत्री आया, he has come here. आज इंडिया सपोर्ट कर रहा है, आज असम सपोर्ट कर रहा है, मेघालय का सीएम खुद आ रहा है। तिपरासा, ज्यादा दिन बाकी नहीं है, थोड़ा दिन यूनिटी रखो, थानसा रखो, एकता रखो, मुनखाट रखो। Conrad Sangma bi bukung bara, हम लोग भी bukung bara narbung. Conrad Sangma भी जब दिल्ली जाता है, नॉर्थ ईस्ट कोई नहीं जानता गारो कौन, हम भी जाता, कोई नहीं जानता तिपरासा कौन। दिल्ली जाकर एक आवाज में अपना इंडिजिनस ट्राइबल जनजाति का प्रॉब्लम को रखना पड़ेगा, दिल्ली को भी हमारा बात सुनना पड़ेगा। मैंने कुछ गलत बोला? उस दिन कुछ लीडर बोल रहा था कि बुबागरा गलत बोल रहा है। नया नया पार्टी खुल रहा है, खोलो। नया नया पार्टी खोलने से आपको कुछ मिलेगा? कुछ मिलेगा थानसा तोड़ के? हमने आज भी ग्रेटर तिपरालैंड को छोड़ा नहीं है, तो आप क्या कर रहा है? यहां से पैसा, यहां से पैसा, टिकट नहीं मिला तो पार्टी खोलो। आप टिकट के लिए जाति को धोखा दे रहा है। बुबागरा खुद नहीं लड़ा, विजय रांगखोल खुद नहीं लड़ा, जगदीश देवबर्मा खुद नहीं लड़ा। हम लोग ने अपना टिकट सैक्रिफाइस किया क्योंकि हम लोग तिपरासा के लिए फाइट कर रहा था। आपको टिकट नहीं मिला, आपको टिकट नहीं मिला। Bubagra bhalo manush noy, Bubagra kharab hai, ticket नहीं मिला। नेता बनना है। पावर और अधिकार अलग है। पावर मेवाड़ के पास था 5 साल, वो पावर है। पूर्णो के पास है, वो पावर है। अधिकार एक गरीब औरत या बूढ़ा के पास होना चाहिए, जिसको कोई जमीन से नहीं निकाल सके, जैसा डुम्बुर में हुआ। अधिकार वो होता है कि आपका kami में आपको आपका नौकरी मिले, उसको अधिकार बोलता है। पावर आएगा, 5 साल के बाद जाएगा। अधिकार और पावर में फर्क है। हमको पावर से पहले अधिकार चाहिए। और हम किसी के खिलाफ नहीं हैं। We are not against any religion. We are for all the communities, Bengalis, Manipuris, Muslims, Hindus, Christians, Buddhists. We are for all communities. हम कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं हैं। हमने आज तक वायलेंस नहीं किया, करेंगे भी नहीं। डेमोक्रेसी में, गणतंत्रता में विश्वास करते हैं, लेकिन खरीदने का कोशिश किया तो तिपरासा का जनता अपने लीडर को छोड़ेगा नहीं, आपका घर को जला देगा। और लॉलीपॉप दिखाना बंद करो, लॉलीपॉप दिखाना बंद करो। जो लोग chini ha, chini sason बोलते थे, आज लॉलीपॉप खा के चले गए। क्या मिला? क्या मिला? कम्युनिटी को क्या मिला? कुछ कुछ मिला? कुछ मिला? हमको कम्युनिटी को कुछ देना है। इस बार greater Tipraland constitutional solution का आंदोलन चलेगा और नवंबर पूजा के बाद आप लोग सब Buma, Bwrwi, YTF, Motha, TISF, Tiprasa Dopha, एक हो जाओ। इस बार एक और धक्का देना है दिल्ली को, दिल्ली को नींद से उठाना है और जमीन को हिलाना है। Are you ready? सब लोग एक बार खड़ा हो जाओ। May I request everyone in the stage to also stand up? आंख बंद करो, दिल में हाथ रखो। कैसा लगा? शांति मिला ना? सिर्फ 30 सेकंड हम लोग शांति से दिल में अपना जमीन के बारे सोचा, अधिकार के बारे सोचा, कैसा लगा? अच्छा लगा? अगर आप सिर्फ थोड़ा दिन और रुको, अगर thansa रखो, एक रहो, कोई नहीं हम लोग को हरा सकता है। Nobody can defeat us. सब लोग एक आवाज में Tipra Dopha ayuk lok thung बोलो। Tipra Dopha! आज आपने मजदेंग नहीं खाया। आप ये वाला बोलो, यहां का ग्रुप, यहां चुप रहना, यहां में बोलो। Tipra Dopha! नहीं, ये लोग ने खाया है, आप लोग चुप हैं। फिर से, Tipra Dopha! हाँ, अब यहां, Tipra Dopha! 50-50 है। अब thansa होके, Tiprasa होके, not as Debbarma, Jamatia, Reang, Uchoi, Koloi, Kaipeng, not as anybody, but as Hani Bwsa, as Tiprasa, एक आवाज में। Tiprasa! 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 Belai belai no hambai. Once again, thank you very much, Conrad Sangma, for coming. We love you. I love you. Tipra Dopha ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung. Belai no hambai. हमारे बुबागरा को बहुत बहुत धन्यवाद कि बुबागरा की बातों से हमारे सभी साथियों ने अपने मन में ये तय कर लिया कि आज के बाद हमारे एकता को बरकरार रखना है और हमारे एकता को समर्थन देते हुए हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय से आए हुए हमारे माननीय श्रीमान कनराड संगमा जी की बातों से भी हमें ऐसा लगा कि हम अब अलग नहीं बल्कि एक साथ ही है। तो हमें आशा है हमारे एकजुटता की ताकत से आने वाले समय में नॉर्थ ईस्ट के जितने भी इंडिजिनस लोगों की समस्या है वो समाधान हो जाएंगे। Kaisa saklaimung chini bukhukni, chini bukhukjwk khoroksani. अब हमारे महाराज, हमारे आज के अतिथि मेघालय के सीएम सर जी को ये भेंट में सौंपेंगे। तो हमें ये हमारी धरोहर है, ये हमें यादगार बनाएगी कि आज के दिन को जब भी त्रिपुरा की याद आएंगे, हमारे सीएम साहब इसको ताकेंगे तो हमारे बुबागरा की याद आएंगे और हम तिपरासा को दिल में याद होगा। Obono swnamnai hingka hwnkhe, obono yapharnai hingka hwnkhe chini takhuk Sukramoni Debbarma, bono bo belai belai kheno hambai. Takarjola kamini chini takhukno belai belai kheno hambai. Belai kheno hambai. Chwng kwbangma nangkukmani, nangkukmani kok khnalaikha. Tabuk haino hai chini pandano painani bagwi saklai rwnai chini Tipra Mothani, Tipra Motha Party ni President, borok gwnang Sir BK Rangkhol. Mr. Sangma, the Honorable Chief Minister of Meghalaya, and all other honorable MLAs from Meghalaya. I thank our Bubagra also. You have come all the way from Shillong and have taken valuable time. We thank each one of you. Nara jotono kaham kaham tai bisa phirok thangdi, lama rok gondogol ongya tai, jotono daitto nawi thangpaidi, tabok orono tini meeting paikha, ang ghosona khlaikha. Hambai. Hambai chini tinini panda kotorni President sir no. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Thansani phanni bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! Greater Tipraland swnamnai! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Jotono hambai, paithago koinai, joto nogo phiroknai lukurokno, nokni malkhungrogo janija kwchang kwchang khe twrwk twrwk khe thangwi kaham kwrwng phaimani kaham kwrwng sogwinani bagwi jotono chaitok laidi. Kaisa saklaimung bukhuk khoroksani handbag kwlaijak chwng mankha, kebo kwmajagwi tongkhe oro phai twlang phaidi. Hambai. Haino hai saklai pinai bukhuk khoroksani handbag. Jodi kebo kwmajak tongkhai, ani yago ang yak kuchuk khai tisai phunugwi tongo. Bisingo tamo tong ang khulok naijakya. Je kwmajaknai ani yago phai naphainani wngthung. Hambai. Haino hai saklaijago, chwng janija malkhung tubui phaimani. Chini driver rokno koidi twrwk twrwk khe chalugwi thangnani bagwi, tamni hinba chwng tabuk nogo se kiphilna ba. Kisa lewi sogwi phano kunungya. Haini bagwi dati thangnani ta kudi laidi, jotono kwchang kwchang khe kaham kwrwng khe nogo sogwinani bagwi chini driver rokno koidi twrwk twrwk khe tlangnani bagwi. Chini driver rokno bo ang koinai, norok overtake khaiyaui gari no twrwk twrwk khe chini lukurokno kaham kwrwng tubumani, kaham kwrwng jagao pusugwi rwnani bagwi. Hambai. Chini Simna Bidhan Sabha Kendroni borom gwnang MLA saheb koyo, joto hakchal sampani phainai lukurokno tei bongni malkhung driver rokno norok nokni tubumani lukurokno kaham kwrwng khe nogo tlang thanibo norok.